Nikmat itu sama antara geutanyoe dan dengan manusia nyang laén. Geutanyoe nyang peunteng na tasyukuri nikmat, dan nyang tasyukuri nyan meunurot nikmat nyang geujok bak geutanyoe lé Allah. Nibak malam nyoe, keuhadiran geutanyoe nyang peurtama, geutanyoe taakui nyang bahwa Muhammad telah terlahirkan, kita sebagai saksi daripada kehadiran itu. Walaupun geutanyoe hana meureumpok dengan Baginda Muhammad, tapi kita ingat beliau itu ada. Walaupun geutanyoe hana tateu'ohi pakiban rupa ceudah daripada Rasulullah, tapi geutanyoe sabe tapeugah Rasulullah paling mulia. Wahai mak dan ayah, wahai para pemuda, wahai para insan-insan yang mulia, ingat dan teruslah ingat dengan jiwa geutanyoe, beutertanam di dalam dada até aneuk-aneuk geutanyoe. Tanpa kehadiran, tanpa Allah menghadirkan nikmat yang sebenar-benarnya, yaitu datangnya Muhammad, maka apapun tidak akan pernah ada selain awal mula terjadi. Allah Ta'ala menciptakannya, itulah Baginda Muhammad. Maka wajar, Nabi Muhammad nyoe adalah rahmat Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku hadirkan dikau, wahai Muhammad, tidak Aku utuskan engkau, wahai Muhammad, ke dunia, kecuali tugasmu hanya satu. Peue teuma tugaih lôn, ya Allah, neutanyong lé Rasulullah, sampaikan nikmat-Ku kepada hamba-hamba yang telah Aku ciptakan di dunia itu. Kiban cara lôn peutrok nikmat Droen, ya Allah, kiban cara lôn peutrok rahmat Droen, ya Allah. Ajak mereka untuk beriman, perkenalkan mereka tentang ketauhidan, setelah itu ajari mereka tentang Islam. Makanya Nabi neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku ini dihadirkan ke dunia oleh Allah, tugasku mengajarkan kalian tentang kebenaran. Aku perkenalkan pada kalian basyira wa nadhira, ataupun dalam istilah yang lain dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Setelah trok Rasulullah, setelah na Nabi Muhammad hingga sempurna agama dalam perjuangan Rasulullah, Islam sebelum Allah Ta'ala neupeutreun Nabi Muhammad, neuutus Rasulullah, dinul haq, dinul Islam, memang itu adalah tugas yang neusampaikan lé para anbiya. Neupeuseubab lé Allah Ta'ala bak Nabi Adam untuk pajoh boh khuldi, tetapi Allah Ta'ala ka lheueh neuprogram lé Allah, dengan Adam memakan buah khuldi bersama Siti Hawa, Allah Ta'ala neumé Nabi Adam keunoe u dunia, disinan mulai sebab asal mula yang sebenarnya tugasnya Adam. Meunyoe Nabi Adam hana trok keunoe u dunia, Islam nyoe hana. Han leumah nyata. Maka dari trok Nabi Adam phon, inan mulai bacut-bacut. Neutreun Jibril neujak peugah, "Adam, nyang beutôi meunoe. Adam, nyang lagée nyan salah. Wahai Adam, meunoe nyang geupeurintah lé Allah. Wahai Adam, lagée nyan nyang geularang lé Allah." Nyan nyang neupeugah nyan peue nan? Itulah din, aturan, tuntutan, kanun. Geuboh nan dengan kanun dan aturannya dengan Islam. "Inna dina indallahil Islam." Pajan ata nyan ka meunan? Dari phon Allah Ta'ala neupeuna peue nyang neupeuna, Allah Ta'ala ka neupeugah, "Nyang na ata nyang lôn peuna ilôn." Nyang neupeuna lé Allah, itulah Islam. Kehadiran para rasul, ratusan rasul Allah nyang neukeubah inoe dalam dunia, silih berganti dari masa ke masa, sampai dengan Allah Ta'ala menutup cerita kenubuah, menutup cerita nubuah, menutup cerita kelahiran, melahirkan para utusan-utusannya Allah. Allah Ta'ala tôb dengan mengangkat Muhammad sebagai Rasulullah. Muhammad itu adalah khatamin nabi, tidak ada nabi setelahnya. Dalam perjuangan Rasulullah selama 23 thon leubeh bacut, Rasulullah berjuang membicarakan iman, membicarakan Islam. Akhirnya Allah Ta'ala tepat pada 9 Zulhijjah, Nyang neuistilahkan deungon haji wada, bak watée nyan Allah Taala neupeutreun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Sukseslah sudah daripada kinerja para rasul-rasul nyang neubimbing lé para malaikat, Jibril silih berganti turun dari langét geutreun u bumoe. Hana hék-hék neuh, hana alasan, hana sapeue. 23 thon leubeh Jibril geuék treun langét dan bumoe. Peue teuma tugas Jibril? Apa semestinya, apa yang beliau lakukan? Pakon sibuk that Jibril teungoh-teungoh malam geujak treun keunoe u bumoe? Tugas Jibril adalah menyampaikan wahyu, menyampaikan risalah, menyampaikan ilmu kebenaran, nur Rabbil Izzati melalui Rasulillah, supaya itu tersampaikan kepada geutanyoe umat, tersampaikan kepada geutanyoe manusia nyang ka singgah dalam dunia nyoe. Maka, wahai muslimin dan muslimat, Allah Taala neupeugah, "Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat Allah mesti geutanyoe syukuri. Kehadiran Nabi Muhammad adalah rahmatan lil alamin. Yang namanya rahmat wajib tanyoe ingat-ingat. Man cara taingat lé geutanyoe? Dengan cara yang mudah bak geutanyoe. Memperingati Maulidan Rasulillah, kita memperingati kembali apa yang tersampaikan dengan sebab kehadiran Nabi Muhammad. Peue teuma faedah, peue teuma maksud, peue teuma na dalam ilmu Allah, sehingga Allah Taala neujak peulahé Nabi Muhammad keuneuk lheueh sidroe teuk? Adakah nabi-nabi sebelumnya belum cukup? Adakah risalah yang telah disampaikan oleh Adam dan para rasul yang lain? 124 ribée droe nabi nyang na angkat lé Allah menjadi nabi untuk neupeugah sunnatullah nyang neuboh nan dalam dengan Islam inoe dalam dunia nyoe. Kenapa mesti Allah Taala melahirkan Muhammad? Kenapa mesti Allah Taala neupeulahé sidroe teuk, neuangkat sidroe teuk Rasulillah? Itulah nabi yang termulia, nabi penutup akhir zaman, nabi yang berlaku syariatnya hingga setelah kiamat kelak. Peugöt Maulid, tanyoe tapeugöt Maulid. Sithon sigoe tapeugöt Maulid. Nyang tubé buet teungku, tujuan tapeugöt Maulid nyan sekedar acara nyang bahwa bukti tasyukur geutanyoe kepada Allah. Dan bak acara Maulid karab tiep malam tapeugah ata-ata that. Dalam pengajian-pengajian selalu tersampaikan, tetapi sabe-sabe na ureuëng awak mé berita nyang salah. Pat na hura-hura teungku bak tapeugöt Maulid? Hana, tak leubeh. Óh watée na acara Maulid, memperingati Maulid Nabi adalah ajang silaturahmi antar sesama umat manusia. Watée na khanduri Maulid, tabagi-bagi makanan kepada fakir miskin dan kita ikut menemani mereka. Óh watée tapeugöt khanduri Maulid, taundang ureuëng sidroe dua nyang paséh bahasa deungon bacaan Al-Qur'an, sehingga tapeusan ureuëng nyan untuk tayue baca lantunan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Nyan óh watée Maulid, ataupun até na acara tausiah, ataupun até na acara dakwah, adakala tabligh, apapun namanya itu. Dan óh watée tapeugöt Maulid, nyang na dikeue mata geutanyoe, nyang tarasakan dalam kehidupan geutanyoe, taajak ureuëng, artinya talakée bantu bak ureuëng nyang muphom untuk membicarakan tentang risalah nubuwah nyang diistilahkan dengan sirah nabawi. Geupeugah, geuulangi kembali, supaya geutanyoe bék jiôh deungon Rasulillah, supaya geutanyoe bék jiôh deungon kehidupan Rasulillah, karena Allah telah mengamanahkan dalam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Muhammad itu adalah teladan kehidupan. Bagi siapa saja insan yang mengakui dirinya beriman dan Islam, mesti mau tidak mau, geutanyoe mesti taikut jejak Rasulillah. Kiban jejak Rasulillah? Meunyoe tatanyong kiban jejak Rasulillah, maka ini pertanyaan besar. Maka ini adalah hal yang sangat besar. Meunyoe tatanyong peue teuma jejak Rasulullah, Islam. Peue teuma jejak Rasulullah, Al-Qur'an. Peue teuma jejak Rasulullah, aturan Allah yang nyang ka lheueh neujok bak Nabi Muhammad. Maka dari sinan geutanyoe han geubi khianat masa. Bék roh tanyoe ureuëng peulikot zaman. Bék roh geutanyoe ureuëng peulikot keuseumpatan. Teruslah belajar hingga kamu paham. Jangan pernah berhenti. Bék bosan, bék mengeluh. Peugét maulid rayeuk-rayeuk meunoe Teungku. Nyang seubeunarnya tanyoe tiep uroe, tiep malam na tapeugét maulid. Taseumbahyang luho, seumbahyang asa, seumbahyang limong watée. Nyan hai Teungku meutuwah, ureuëng nyang na seumbahyang limong watée, nyan awak ingat ngon lahé, keu lahé Nabi Muhammad. Peue arti tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, seumbahyang limong watée akan tapeubuet? Tugaih Nabi geujak peuseumbahyang geutanyoe. Tapeugah droe Islam, seumbahyang that. Nyoe hai kab lé ulée Teungku. Nyan konyol, nyan beurita bangai. Anta kazab, kamu itu pembohong. Kapan geutanyoe akan tabeunarkan akhlak geutanyoe dalam akhlak Rasulillah? Meunyoe geutanyoe ta ureuëng peugét maulid Nabi, nyan tanyoe han tapré tajak beuet. Lagée ramé ni malam nyoe neujak beuet, nyoe lagée nyoe sabe-sabe beuet dalam majlis. Artinya hana khianat. Peue tugaih Rasulullah? "Innama bu'istu mu'alliman." Tugasku mengajari kalian. Tugas Nabi disampaikan ilmu supaya geutanyoe ngat tateupeue aturan Allah. Meunyoe han tatem jak beuet, nyan awak hana patéh lahé Nabi Muhammad. Maté ka tapeuaceh lagée meunan sang ka kukheun keudroe nyan kreueh. Nyoe ka ramé that ureuëng teupéh. Ya biya sigoe-goe geujak u gampông tanyoe ka geujak meugreh-greh, memang kujak greh. Teungoh-teungoh sakét kujak nyang gohlom kupasang si impus. Sik ka trok tanyoe pasang impus dayah kulong jak kubék, kulong jak kubék. Payah randai syara meutuwah. Tetapi ilôn pih malée lôn deungon Rasulullah. Malée lôn deungon Allah. Meunyoe lôn malasan hana lôn jak. Sang-sang ka meuhai that, ka meunoe, ka meudeh, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Saya pada malam hari ini, saya ingin membuktikan. Kon lôn jak peugah lôn kon akai sakét-sakét lôn jak. Lôn niet deungon até lôn, andai kata malam hari ini saya dijemput oleh sang malaikat, lôn woe menghadap Allah, jangan tersisa usia lôn dengan tiada berfaedah. Laén hana lôn tuoh peulaku, maka lôn ci cuba untuk lôn keuneuk peugah bak droe lôn, lôn ureuëng Islam, tidak selayaknya saya beralasan. Masalah badan sakét, badan leumah, tuboh sakét. Memang sakét-sakét makét nyan teungku ada na dalam dunia. Nyang sakét tuboh lôn, lidah lôn gohlom bisu. Lôn teupeue, uroe kiamat teungoh Allah Taala geubaca keumbali satu ayat. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Lôn teupeue ata nyan kareuna na geupeurunoe lé gurée lôn. Tanyoe mandum na tabaca ayat nyan, keunapa seulalu banyak alasan? Pakon le that tapeugah nyoe, tapeugah jih, alasan meunoe, alasan meudeh. Peugah laju keudeh, geutanyoe alergi deungon Islam. Dan uroe nyoe teungku ramé ureuëng Islam hana seunang droe geuh dalam Islam. Ada rasa penyesalan, kenapa dia berada dalam Islam. Walaupun hana geukheun, tapi perbuatan nunggu buet geutanyoe uroe nyoe, buet ureuëng Islam lawét nyoe, buet aneuëk-aneuëk generasi Islam lawét nyoe memalukan. Malée that tanyoe ngon Rasulullah. Malée that tanyoe deungon para sahabat. Seberapa banyak ureuëng nyoe korban untuk geupeutheun agama nyoe, supaya ngat mupat alamat geutanyoe dalam syeuruga kelak, bék jeuet keu asoe nuraka. Tetapi semudahnya saja geutanyoe berpaling, maka rasakan terhadap perpalingan geutanyoe, terhadap tapeulikot agama, rasakan balasan Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Kalian lari daripada Aku, Aku balaskan kalian dengan kesengsaraan. Geupeuseungsara tanyoe lé Allah. Dan nyang gura teungku, óh watée geutanyoe udeb meutamah meumasalah, geutanyoe nyang na carông tapeusalah gob. Geutanyoe nyang na carông tatimplak ureuëng laén. Seulama jih duek pimpinan ka abéh rugoe rata sagoe. Seulama jih duek keu peumimpin, beuet that jai ureuëng gasien deuk-deuk trok. Kon teungku, bék peusalah gob, meunyoe ka beuhe that jipeusalah Allah. Óh watée geutanyoe tapeusalah Allah, han mungken Allah salah. Maka kitalah yang salah. Dan óh watée ka tapeugah droe salah, geutanyoe ka tacuba untuk tapeurbaiki keusalahan. Man ék geuteurimong taubat geutanyoe meunyoe tataubat? Allah berjanji di antara laén, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Kalau kalian mau bertobat, siapa saja yang mau bertobat, maka mereka telah keluar daripada kezaliman. Siapa yang bertobat daripada kegelapan, artinya tatinggalkan dosa, tatamong geutanyoe dalam buet ridha, tatinggalkan kebodohan, masuk dalam ilmu pendidikan. Kiban taubat nyang beutôi? Teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh. Peue makna teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh? Teubiet daripada bangai, tamong dalam keulompok ureuëng na iéleumé agama. Nyan nyang nyoe taubat. Laén kon? Laén kon? Lôn ulang sigoe teuk kon. Nyang nyoe taubat, teubiet daripada kebodohan, tamong dalam pendidikan agama nyang ahli sunnah wal jamaah. Pakon tajak kheun ahli sunnah wal jamaah? Karena dalam masa-masa lawét nyoe, bahkan ka treb sigohlom nyoe, terlalu banyak orang mengatakan, "Inilah yang ahlu sunnah wal jamaah." Tanyoe ureuëng Aceh, lagée geukeubah lé nèk teuh. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng teumana. Bék tajak peugah-peugah droe ata ureuëng palaén. Hana le that modern inoe teumana nyoe. Dan meunyoe teukeudi pih tameugaréh-garéh malam nyoe, kadai tanyoe mantong saboh darah teuh. Lôn mak wali lôn nyang pat meulasah sagoe. Dan neuteupeue lé ureuëng droe lôn wali lôn meulasah sagoe. Kamoe ureuëng keuluwarga Teungading, neutueng hana neutueng cara nyoe, lôn kumeucara ngon ureuëng droe, tapi meunyoe neumita paki, ilôn pih siap that untuk paki u Lapôh Aé. Nyoe, bèk treuk bangka syahra tu takwa rhem-rhem haba han. Nyoe kupeugah haba trang-trang meunoe karena kuteupeue nyang deungoe malam nyoe si ramé syahra makai. Nyoe hana kuteumé malam nyoe, hana kuteumé lé berarti. Si jareueng-jareueng that meureumpok. Lôn nèk lôn ngon pat di meulasah sagoe, nyoe pun nan di meulasah peuduek. Sampai trok keunoe dan na ureuëng nyang sagoe nyoe, nyang sagoe na ikeue nyan. Lôn gampông ilôn deungoe Jimiem. Meunyoe ureuëng tuha-tuha inoe Teungading, watée geujak keudéh u Jimiem, jameun geujak ulôn deungoe, kon ulôn deungoe neupeugah, neujak ulôn Pantan. Karena nyan bahasa ureuëng awai. Meunyoe keuluwarga besar inoe, lôn ka bak ujong bacut, tapi nyang brat toe ngon ureuëng droe lam sagoe nyoe, Abati di Kuta Krueng deungon Abinah Jimiem. Nyan lé ureuëng nyan lôn kalon, mak lôn, abi, Abati, ateueh nama na ureuëng meuninggai lam sagoe nyoe, meunyoe na trok su keudéh u Jimiem, sabe na geuhadir, lôn teupeue na geuhadir, geutelepon. Pat droe keuh nyoe? Hana lôn Jimiem. Ho ka? Nyoe i pulan dia, peue na hai? Nyoe kamoe meunan jak u Teungading, peue cara? Na ureuëng meuninggai. Lôn peugah, lôn halangan karena han trok lôn woe. Artinya sering kejadiannya. Na ureuëng meukawen, na acara-acara, na geujak. Hai syedara meutuwah, hai ureuëng chik meutuwah, hai adoe-adoe meutuwah. Meunyoe geutanyoe memang saboh darah deungon darah Nabi Adam, peue pasai geutanyoe tameurusan deungon peukara syaitan? Meunyoe tanyoe memang umat Nabi Muhammad, kenapa kita tidak merasa tidak aman dengan kehadiran Islam? Bék tanyoe óh watée tapeugah lagée nyan, nyan geutanyoe ka tapeugah ka dilecehkan. Meunyoe han tatem teubiet daripada keubodohan, aneuëk teuh han tatem jak jok u pesantren, alasan peugah droe ureuëng gasien. Óh lheueh nyan na aneuëk tanyoe han tatem jak jok bak iéleumé peundidikan agama, deungon alasan nyoe hana lé modern karena jameun ka maju. Orang-orang yang menjauhkan diri daripada ilmu agama, maka mereka itulah yang sebenarnya tidak mau menerima kehadiran Nabi Muhammad. Tugas Rasulullah beureujeih teumeubeuet. Nabi nyang peugah agama, peue pasai geutanyoe hana aman deungon agama? Maka ci céb-céb keulayi syedara meutuwah. Bék meudaleh ngon teungku teumeubeuet. Bék meudaleh-daleh ngon sawa tukang teumeubeuet. Tugaih geutanyoe jak beuet. Faman taba min ba'di zulmi. Siapa yang bertobat daripada kegelapan. Artinya neupeugah lé Allah, siapa yang berani meninggalkan kegelapan, kebodohan, dosa, wa aslaha, berbuat baik, tiada kebaikan kecuali dengan ilmu agama. Innallaha laghafurur rahim, lôn peuamphon dosa gata hamba, bék yö-yö gata bak tataubat. Seumoga deungon tapeugét acara maulid bak malam nyoe, deungon tasantun para yatim piatu nibak malam nyoe, Deungon na pengajian bak malam nyoe, deungon na tameuseulaweuet bak malam nyoe, deungon na tameukhanduri dari bunoe uroe. Semoga ini menjadi satu lagi modal geutanyoe untuk lebih mudah melangkah di hari-hari yang akan datang, bak tamita ridha Allah di saat geutanyoe mantong geupeusinggah di dalam dunia yang fana nyoe. Kemudian, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad dan kepada al dan keluarga beliau. Rahmat dan kampunan untuk para alim ulama, takzim penghormatan lôn tuan kepada pimpinan agama, kepada abu pimpinan, pimpinan pengajian, pimpinan balai pengajian, pimpinan dayah, khususnya yang na di sinoe, dan kepada segenap dewan guru yang masih senantiasa mau mengajari umat Nabi Muhammad untuk lebih paham dengan agama Allah. Semoga Allah Taala mudahkan segala urusan geutanyoe. Yang kamoe hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, Imum Syik Keumasjidan, Imum Mukim, dan segenap para panitia, para pemuda, para santri dan santriwati yang telah bahu-membahu untuk mengabdi, mengakui diri sebagai umat Muhammad yang sebenar-benarnya. Nyoe lheueh acara malam nyoe, Teungku, neuamalkan kehadiran Nabi Muhammad. Hana arti tanyoe tapeugét maulid bunoe uroe. Hana arti, artinya ubeut that faedah kan hana arti sama sekali. Bèk treuk ban ka tapeugah hana arti, that-that ka rugoe mutlak. Seudeukah tanyoe ka geutuléh lé Allah. Santunan geutanyoe ka lheueh geutuléh lé Allah. Seulaweuet geutanyoe ka lheueh geutuléh lé Allah. Teutapi meunyoe teukeudi lheueh nyoe eunteuk mantong jai that masalah deungon Allah, le that talawan Allah, di mana letak kehadiran dalam até geutanyoe? Sejauh mana pengorbanan geutanyoe untuk tapeuseulamat, ka han seulamat Islam gob? Én Islam droe teuma mantong, Teungku. Karena Allah neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk ka maté dilèe meunyoe Islam gata gohlom bèrèh, geupeugah lé Allah. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem tamaté meunyoe kon dalam Islam. Barô maté dalam Islam, amalkan nyang geumé lé Rasulillah. Maka ureueng-ureueng nyang selalu hadir untuk menjalani perintah agama, merekalah yang sebenarnya yang hadir pada malam hari ini untuk mencintai Rasulullah dengan sepenuh hati. Bèk lé tapeumalèe Nabi Muhammad, wahai para pemuda. Hai mak dan ayah, bèk lé tapeumalèe Rasulullah, malèe that Nabi geutanyoe teungoh malèe, malèe Rasulullah. Meunyoe deuh taeu Nabi neumoe, han tajeuet sa. Keucuali geutanyoe memang han taakui droe umat Nabi deungon até teuh. Tapeugah droe umat Nabi Muhammad ngon babah ngai deungoe lé gob tantang geutanyoe. Nyoe keudéh. Kiban peurasaan geusingoh Rasulullah watèe geubangkit uroe kiamat, geutanyoe hadir di mahsyar. Kita membawa dosa terlalu banyak. Soe keuneuk jamin geutanyoe di hadapan Allah glak daripada neraka? Hanya Rasulullah yang berani menjamin, itu pun kalau cukup syarat untuk geujamin lé Rasulullah. Malèe that Nabi, Bu. Meunyoe aneuk tanyoe meulintèe tanyoe uroe kiamat, ya, nyang puwoe desya, watèe geusidang lé Allah, geutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe nyoe umat gata." Nabi neutundôk, tapi payah neujaweueb, "Nyoe, ya Allah, nyan umat lôn." "Muhammad, meunyoe nyoe nyoe umat gata, pakon Muhammad le that desya jih?" Nyang ilôn hana lôn peugah nyoe, hana lôn peugah jih, geutanyoe sadar malam nyoe. Nyoe tapeugah haba malam nyoe ngon ureueng nyang na akal, ngon ureueng nyang na peurasaan, ngon ureueng nyang na pikeran. Maka neutimang-timang keudroe neuh, lôn lôn timang keudroe, droeneuh timang keudroe. Dosa apa yang telah kita lakukan? Adakah kita merasa aman dengan dosa itu? Meunyoe tanyoe aman, Rasulullah hana aman geubagi. Geutanyoe tapeugah, bah lôn-lôn dalam nuraka. Rasulullah hana ridha geuh. Allah Taala geularang tanyoe tamong dalam nuraka. Watèe Allah neutanyong bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, nyoe umat gata nyoe?" "Nyoe," neukheun lé Rasulullah. "Muhammad, pakon umat gata nyoe le that desya peue hana tapeugah jameun dalam dunia? Adakah sebelum engkau wafat?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Allah, jih nyan umat lôn, ya Allah, tapi trok jih u dunia lôn ka hana lé ka wafeuet. Adakah engkau tidak menyampaikan amanah, wahai Muhammad?" "Ka lheueh, ya Allah, ka lheueh lôn peugah bak awaknyan, 'Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tadhillu abada.' Tetapi kenapa dia berdosa?" Hai mak meutuwah, Rasulullah ateueh tanoh neuduek, neumohon bak Allah. Nyoe kon lôn jak peugah luwah peuna-peuna, neuci jak beuet, neujak kalon mubeuôk ceurita nyan, neuci jak kalon kisah nyan. Rasulullah memohon di hadapan Allah, "Ya Allah, demi zat Droen nyang mulia, ya Allah, demi kemuliaan Droen, demi kemurahan Droen, lôn nyoe kekasih droe teupeugah, "Ya Allah, aku memohon padamu, ya Allah, ampuni mereka. Jangan biarkan mereka masuk dalam neraka. Ya Allah, lôn tebus apapun uroe nyoe, yang penting umat lôn bék neutiek dalam neraka." Dari ban lahé keu Rasulullah geuklik keu geutanyoe. Seulama peujuangan Rasulullah geumo keupada geutanyoe. Oh watée Nabi neuduek-duek neuceurita umat akhé zaman, makna jih geutanyoe, nyang tujuan geutanyoe. Rasulullah meunangis dan terus meunangis. Ie mata sabe-sabe meuléng-léng watée geuingat keupada nasib geutanyoe nyang hancur-hancuran lagée nyoe. Walaupun Nabi ka lheueh neupeugah bermacam-macam kejadian nyang terjadi, tetapi ata nyan hana mungken tapeugah mandum. Bak malam nyoe, syedara meutuwah, untuk pada kali hari ini, tanyoe tapeugét maulid, coba lakukan perubahan yang memang perubahan, walaupun tidak sepadan dengan perjuangan Rasulullah, paling tidak hargailah dakwah Nabi Muhammad. Hargailah perjuangan Rasulullah, hargailah darah para syuhada, hargailah perjuangan para alim ulama, hargailah mereka-mereka yang telah berjuang mendoakan kita selalu diampuni oleh Allah. Ka hana tasayang keu gob, teungku, tasayang keu droe teuh mantong. Ka hana ék tasayang keu ureuëng laén, tasayang keu keuluwarga droe teuh mantong. Maka lôn yakin, nyoe bak malam nyoe, óh watée tapeugah lagée meunoe, na keinginan kita untuk lari daripada kejahatan. Tapi beuneuteupeu syedara meutuwah, kita tak akan mampu lari daripada kejahatan. La haula an maksiatillah, wala quwata ala taatillah illa biaunillah. Kita tidak akan mampu lari daripada maksiat. Kita tidak akan bisa mengelak daripada perbuatan dosa. Dan kita tidak ada kekuatan untuk melakukan ibadah kecuali kedua-duanya itu. Lari daripada maksiat, masuk dalam kategori orang beribadah. Illa biaunillahil aliyil azim. Kecuali geutanyoe ureuëng nyang ka neubri pertolongan Allah. Ngat meureumpok pertolongan Allah, berjanjilah kita tidak mengulangi yang namanya kesalahan-kesalahan yang ka lheueh tanyoe lakukan. Bak malam nyoe, lôn atas nama pribadi mengucapkan kepada abang-abang, para aduen-aduen daripada Radio FM beserta rombongan yang selalu saja siap untuk hadir memediasi, memediakan acara-acara pengajian, acara-acara majlis di mana pun berada. Ateueh nama geuteupeue, sabe geutem hadir tanpa alasan apapun. Walaupun ureuëng nyan hék, sibuk, cantôi, tetapi untuk geumita ridha Allah Taala, untuk membuktikan diri yang bahwa media ureuëng nyan untuk membantu perjuangan menyampaikan dakwah Rasulullah, maka ureuëng nyan hadir. Semoga kebaikan-kebaikan ureuëng droeneuh, di mana pun ureuëng droeneuh hadir tiap malam, di mana pun arena susah dan payah ureuëng droeneuh bak neujak, semoga Allah Taala balaskan dengan kebajikan. Semoga Allah Taala neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk tapeuleumah droe di hadapan Rasulullah, nyang bahwa seumampu kita na jalur teungku maséng-maséng. Untuk menguatkan Islam nyoe na jalur maséng-maséng. Lé ureuëng nyang na péng geupeukong agama deungon péng. Lé ureuëng nyang na teunaga geupeukong agama deungon teunaga. Lé ureuëng nyang na media geu-backup agama deungon media. Lé ureuëng nyang na latar belakang ilmu pendidikan, maka ajari insan-insan nyang belum paham. Geutanyoe nyang awam, nyang hana sapeue na, maka ikuti arahan daripada orang-orang nyang paham demi keselamatan geutanyoe. Semoga kehadiran geutanyoe mandum bak malam nyoe mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala. Sebelum lôn lanjutkan, meupadum blaih minét keu depan. Nyoe teukeudi meunyoe bagaih lôn treun ma, meu'ah beurayeuk bang. Kon han lôn peutrok meusé lagée hajat ureuëng droen. Ka bunoe ka lôn peugah dari Jeunieb lôn yue telepon, neupeugah yue mulai acara bak awai, takot-takot meunyoe ka teulat. Siap ureuëng nyan kok han siap geutanyoe. Karena kon lôn alasan keu peue laén, hai theun. Nyoe nyang na tinggai su lôn. Alhamdulillah geubri lé Allah Taala seulama-seulama nyang ka-ka nyoe, nyang ka meunoe-meunoe, watée ka lôn duek, lôn kalon ureuëng, lôn mat mi, tiga lôn lé siat. Meunyoe teukeudi teungoh kupeugah nyan na nyang meurigén, kusang-sang 300 idong darah. Walaupun lôn treun inan Teungku, payah ipapah lé ureueng. Pakon memang cit sakét. Susah teuh, susah badan, susah pikeran karena ka leulah. Nyoe ka lôn jak, ka lôn jak curhat bak droen. Leulah droe lé lôn. Meunyoe droen-droen sayang keu lôn, neumeudoa keu lôn, bèk neumeudoa keu lôn, neumeudoa keu lôn mantong peugah akai teuh. Nyang teuh lôn seumayang, meuteuk ka neumeudoa keu droen, niet nyan neumeudoa keu lôn, neupeugah, "Ya Allah, Teungku, neubi Abiya nyan peugah akai." Ilôn nyan sagai lôn lakèe doa bak ureueng droen. Sabab meunyoe hana gèt akhlak tanyoe, hana peue teupeugah droe teuh hebat that dalam dunia nyoe. Hana soe akui geutanyoe. Bèk ilèe tapeugah ureueng, meunaleueng kadang han teurimong geutanyoe. Karena akhlak itu penting. Maka sigohlom lôn mulai panitia inoe geujak bak droen sebagaimana nyang ka lheueh geusampaikan. Peubuet geujak panitia bak kamoe Abiya, lôn malam nyoe mak, lagèe lôn peugah bunoe kheun, kon lôn jak peubloe-peubloe saudara. Walaupun andai katakan saudara sedarah, senasab, serahim, tapi kita pada malam hari ini adalah saudara seiman sebagaimana yang ada dalam Al-Quran. "Innamal mu'minuna ikhwah," kita bersaudara. Nabi neupeugah, kesempurnaan iman seseorang itu di antara lain dia mau memberi kasih sayang kepada saudaranya sebagaimana dia sayang terhadap keluarganya. Maka bak malam nyoe, sebagaimana nyang ka neupahami lé ureueng droen, lôn na tugas saboh nyang neupeujok lé ayah di Jeunieb, yaitu neuyue peutimang siat BMU. Nyan BMU nyan hana janggal, meunyoe bak ureueng droen karena na neudeungoe-deungoe, na neukalon-kalon. Dan insya Allah mungkin dalam toe-toe nyoe, entah bak gampông teuh, teutapi target ka na ka lheueh geutreun ureueng nyoe, mungkin dalam buleuen-buleuen ikeue nyoe akan ada pembangunan rumah layak huni seala kadarnya bagi aneuk yatim nyang trok beurita keudeh bak lôn watèe geupuwoe laporan, yatim piatu nyang na di Trienggadeng, teuma hana lôn rumpok tanyong bak gampông teuh. Maka bak malam nyoe, lôn yue hue céléng bak ureueng nyoe. Lôn jak-jak lawét nyoe lôn peugah bacut, nyang peurtama gara-gara na aneuk meutuwah nyan. Meunyoe andai kata geupeugah lé panitia lam gampông nyan hana aneuk yatim, nyan hana kujak lôn. Na neusanton aneuk yatim gampông ma, biai gampông kamoe hana aneuk yatim, aneuk na po mandum mantong na ayah, leubeh hana rulông. Kon hana lôn jak peulaén. Ilôn meunoe, karena lôn keubah aneuk yatim ideh dayah, sehingga watèe lôn jak-jak beuna lam awak nyoe. Meudua lhèe droe, keu galak droe lôn nyan untuk teunang jiwa lôn. Ét ka lheueh lôn salam ngon awak nyan, nyan ka aman lôn. Meunyoe teukeudi neupeugah teungku panyang that nyan hal nyan. Tanyoe tasayang keu aneuk yatim, geuyue jak ngieng aneuk yatim. Aneuk yatim, sifeuet yatim nyang na bak manusia itu adalah sifat yang ada pada Rasulillah. Nabi lahé ayah geuh ka hana lé. Yatim. Maka ureueng tiep-tiep boh aneuk yatim, nyan salah sidroe ureueng nyang hana tem ngieng Rasulillah. Meunan umpama bahasa meunyoe taneupeugah. Nyang keudua, lôn jak-jak lawét nyoe. Ka dari padum-padum thon, lôn jak hue céléng malam, kon keu aneuk yatim lôn. Ideh bak lôn neuteupeue lé ureueng droen na aneuk yatim ideh dayah Ruhul Mudi. Meudua lhèe droe. Aneuk miet sidroe-droe sapat nyang ka trok dan lam kawan awak nyan siteungoh-siteungoh, nyang ladôm yatim, nyang siteungoh treuk kon yatim, artinya na mak na ayah geuh, ka meusapat-sapat inan. Tugaih saboh treuk lôn jak hue céléng kon keu aneuk yatim nyan. Nyan aneuk nyan ka lôn peugah aneuk lôn. Artinya lôn akui mereka itu keluarga lôn. Lôn bi peue nyang mudah bak lôn, nyang lôn pajoh keudroe lôn jok keu awaknyan, bahkan sering tan tapajoh keudroe tajok keu awaknyan. Nyoe céléng nyang lôn hue malam nyoe kon keu daya. Kon untuk lôn pakat peubeubaih tanoh daya. Walaupun na tanoh nyang teungoh tapeubeubaih, kon peubangunan daya, teutapi péng nyang lôn mita malam nyoe, neuanggaplah geulantoe lôn jak u rumoh malam nyoe, sabab meunyoe lôn jak mandum pih han trok. Teukeudi lôn jak saweue ureueng droen rata rumoh han trok. Teuma meunyoe teukeudi pajan-pajan lôn jak, meusiploh ribèe péng jipo ka neubi keu lôn ka. Nyoe malam nyoe kulakèe péng, meuseubab nyoe pura-pura ka trok u rumoh. Hai bacut, neubi péng 100 ribèe, keunoe jép kupi. Eh, neubi? Lôn lakèe, neubi? Han jeuet lé kah? Tapi kalau na kudeungoe seujarah, keuluwarga ma kèe kri. Neubi? Ah, meunyoe bi dia tu. Nyoe bèk na u ribèe malam nyoe malèe teuh. Bèk na ungieng u ribèe, meunyoe na u ribèe kupulang. Tugaih lôn kajak peusapat-peusapat u ribèe putôh jiboh. Meunyoe dumnoe ramé neuh, di sumbangan malam nyoe untuk man ho neumé péng nyan Abiet. Nyoe nyang ka target untuk rumoh aneuk yatim di Bener Meriah. Nyang ka tatôb donasi dua malam nyang ka u likot, rumoh aneuk yatim nyang na di Calang, Aceh Barat. Dan alhamdulillah, péng untuk bloe tanoh aneuk yatim nyang na di Calang ka lheueh na ureueng bantu. Padum-padum malam nyang ka u likot na lôn peugah, nyan aneuk yatim nyang di Calang nyan tanoh-tanoh payah bloe. Lheueh meuninggai ayah, tinggai ngon ma, sabe cék-cék inan limong, bèk ilèe tapeugah rumoh meutanoh ita. Nyoe, insya Allah Taala akan tabuka donasi nyang droeneuh jok malam nyoe dub nyang neujok. Bèk neukira péng 10 ribèe nyan hana yum mak. Jangankan 10 ribèe, 2 ribèe, 5 ribèe neubi meuyum. Meunyoe dumnoe ramé tanyoe. Lôn sabe-sabe lôn peugah. Tiep malam lôn peugah han bosan lôn. Karena beutôi-beutôi keukuatan infak dan na dalam Al-Quran nyang na dalam Islam luar biasa. Kuatnya Islam pada tempo dulu, bak masa Rasulullah, kuat that Islam. Hana kafé nyang beuhe untuk dijajah Islam. Hana musoh Islam nyang berani untuk menantang Islam. Kenapa? Karena kekuatan Islam itu terlalu kuat. Adakah ureueng Islam nyang na bak jameun kaya-kaya? Hana, teungku. Nyang tadeungoe dalam sejarah, padum droe sahabat Nabi nyang kaya-kaya. Nyang laén sangat sederhana udeb, bahkan treb ureueng gasien, tetapi iman mereka kuat. Hadir untuk membela sesama, itu adalah rencana daripada awal mula mereka masuk Islam. Kon Islam baroe jih karena kompak. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Beutôi-beutôi geumumat di ateueh peurintah Allah. Meunyoe Allah ka neupeugah bak Nabi neuyue bantu, i Nabi neupeugah neuyue bantu, nyan kompak ureueng untuk geubantu. Meunyoe geutanyoe ureueng Aceh jameun, na bahasa jak meuseuraya, gotong royong. Nyoe uroe nyoe aneuk yatim nyan, hana baik. Man, uroe nyoe yatim aneuk gob, teungoh yatim aneuk dayong. Meunyoe andai kata tatem meujok-jok 10 ribèe sapo, aneuk yatim nyang tabileueng bunoe, entah aneuk miet nyoe, aneuk miet gampông teumanah nyoe mandum, wallahu a'lam. Cuman 29 droe. Meunyoe dumnoe ramé geutanyoe, 29 droe aneuk yatim, tiep uroe watèe tabantu. Ka hana tasanton sibuleuen tiep uroe. Sibuleuen sigoe, nyoe dumnoe ramé tanyoe. Tajok breueh saboh reugam sapo, kon saboh sak ubit nyan meurumpok breueh. Sikhan umpang rayeuk, tabagi sama rata. Nyoe dumnoe ramé ureueng agam, sibuleuen neujok péng 10 ribèe, neukumpolkan secara sukarela, tapeuudeb Baitul Mal daerah, Baitul Mal gampông, untuk talindungi aneuk yatim ngon fakir miskin. Bèk sampai lagèe geupeugah lé Teungku Ambang lam pantôn bunoe, sibok ngon bloe chip. Nyan awak bloe-bloe chip nyan, Bu. Nyan ureueng hana mo saoh deh. Nyang iharap jih meunyoe paih keunoe, inak bloe ubat keumai. Hana pun yakin nunggu aneuk yatim watèe ka paneuk pikiran, ureueng gasien watèe ka neuk pikiran. Mana ga ureueng kaya bloe chip, nyai gaya kon kaya Jawa. Meunyoe ureueng kaya biet-biet hana bloe chip nyan, geuteupeue nyan judi. Ureueng nyang meu'en ata nyan karena galau pikiran. Nyoe nyang tukang wét-wét, nyang tukang peulaku ata nyan kok. Ureueng nyang hana pendidikan, lebih-lebih mereka yang hidup dalam keterpurukan. Hana teungku aneuk yatim lam donya nyoe, jak peusan droe beu yatim, jak lakèe bak Allah Taala beu yatim. Hana ureueng lam donya nyoe hawa geuh watèe ka trok lam donya nyoe beugasien, tapi itu pemberian Allah. Maka bak malam nyoe tabuktikan innamal mu'minuna ikhwah. Mereka itu saudara geutanyoe. Le ma rumoh nyang ka peugöt, Abiet. Nyang ka tapeugöt baru 89 boh deungon program BMU WPU Peduli. Cara mita péng lagèe nyoe, tiep malam lôn buet jalèe. Hana malèe ya lôn. Memang kan keu lôn. Rasulullah membicarakan tentang sosial kehidupan antar sesama manusia. Göt Islam jameun karena perjuangan sosial lagak. Abu Hurairah siap jak mita sumbangan rata sagoe, kon keu droe geuh, tapi keu ureuëng laén nyang deuk-deuk droe, walaupun gobnyan dalam keuadaan deuk. Nyan ban sahabat awai, hana geujak rupah keu droe geuh ilée, beda deungon ureuëng gasien lawét nyoe. Nyang keujeuet di Aceh nyoe hana habéh-habéh ureuëng gasien. Itipék lé bak koran, bak ulée koran, Aceh nomor 1 termiskin di dunia. Oh God. Di Sumatera. Awak Aceh meutuléh bak koran, ureuëng Aceh ureuëng termiskin se-Sumatera. Nyang le moto raya-raya di Aceh tanyoe. Nyang moto jak-jak woe nyan plat DS, ata ureuëng Aceh. Man pakon si koran nyan jak peumalée geutanyoe? Kon nunggu tanyoe ata peumalée droe teuh. Lam gampông ureuëng gasien 70 droe, di kantô camat 150. Bak data teungku. Ureuëng rumoh beton, bak jeundela meutipék plat PKH. Nyoe kan? Na i gampông nyoe? Hana soe teujeuet soe kok paké. Teugala jak lheueh keureutah nyan lheueh keudroe na jun treuk. Era ju ka silap awak tipék. Man awak ibileung data idéh di Jakarta. Nyan data dari desa trok u kantô camat. I camat geujok keu kantô bupati. Lé bupati peuék u Banda Aceh u propinsi. Watée trok u propinsi, ijok bak menteri dalam negeri. Hai lagée data nyang meutuléh nyoe, nomor-nomor KTP na kiban ipeungeut na idroe ureuëng. Oh watée dibileung angka termiskin terbanyak nyang na di Sumatera, meunyoe wilayah Sumatera, Aceh kok. Hana yuk-yuk ureuëng gasien di Aceh. Padahai gobnyan ka meuninggai geuh. Ka meuninggai, ka trok reutôh, tapi PKH gobnyan mantong trok rumoh. KTP, KTP. Ureuëng maté KTP mantong udeb. Nyan ban canggih awak Aceh. Ureuëng meuninggai até udeb, arwah-arwah jeuet cok PKH. Oh, maya ngon geutanyoe ureuëng Aceh. Bangsa teucarông di ateueh rhueng donya. Ah, watée lagée nyoe keujadian nyang malu siapa? Geutanyoe nyang malée. Padahai hana gasien-gasien that teungku. Teutapi karena seurakah, karena geutanyoe ka beurmasalah jua, nyoe keuh nyoe nyang neuwanti-wanti lé Rasulullah. Rasulullah neupeugah lagée nyan karena ka lheueh neupeugah lé Allah. Teujadi hal nyang deumikian, padahal nyan peunipuan luar biasa. Meunyoe andai kata roh tanyoe ureuëng sulet tamiliki satu faedah nyang na dalam dunia, kon di ateueh jalur nyang seubeunarnya tacok. Tacok ata nyan, tajok keu keuluwarga, tajok keu aneuk, tajok keu po nyoe, tajok keu po jéh. Padahal geutanyoe hana sah tamiliki, itu hukumnya haram. Teutapi hareuem nyan teungku hai mat, judul hareuem hai mat bak ureuëng nyang ka jiôh até deungon Islam. Pakon jiôh até deungon Islam? Mungkin ada kesalahan yang telah kita lakukan. Maka nyoe ka trok watée tataubat. Allah Taala neupeugah, óh watée ka geupeugah lé Allah Taala, na geubantu lé ureuëng untuk geupeutrok bak geutanyoe, nyan pih ka hana soe teurimong lom. Sebenarnya, untuk tapinah keumiskinan nyang na dalam nanggroe, tanyoe hana mungken. Tajak pinah gasien bak manusia, nyan tajak peugadôh program Allah. Allah Taala nyang ciptakan keumiskinan. Tapeuyuek angka keumiskinan, han yuek teungku. Tapi bék tapeugasien-gasien droe teuh. Nyang geukheun gasien nyang keubeue buet adalah tak punya ilmu agama. Meunyoe ileumé agama ka hana sajan, nyan beukaya teungku, beukaya hi gasien udeb papa. Ureuëng kaya nyang hana ileumé agama, dari bunoe beungoh geumita péng nyoe hak geulanggô rumoh. Geutanyoe nyang gasien-gasien ka lhée boh lumpoe, gobnyan meurumoh geulompat, bujoe uroe geulompat. Ureuëng kaya nyoe meunan. Na ureuëng geumita péng dari beungoh sampoe trok poh 12 malam, rumoh geubri raya, spring bed meutubai-tubai. Mato geudua boh, nyoe inoe hat gohlom meupat rumoh, teungoh geubileueng-bileueng péng, ureuëng kaya ureuëng gasien. Gasien gobnyan. Hana geuakui droe geuh ka kaya, sehingga mantong geumita ho geuneuk ba nyang laén. Mandum tanyoe tateupeue donya nyoe akan ancô, teutapi meunyoe tamita tanyan keu agama hana masalah. Sebenarnya kunci sukses dalam dunia cuma bacut. Allah Taala neupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Modal utama untuk hidup bahagia, modal utama untuk tidak terjadinya kehidupan yang papa, modal utama untuk menjadikan diri keluarga yang bahagia. Hana peureulée modal rayeuk. Modal brat, modal nyan sebenarnya ka na bak droe teuh. Teutapi tanyoe han taakui. Makanya Allah Taala neukheun, "Walakin kadzabu bi ayatina." Kenapa hidupmu, wahai manusia, terpuruk? Karena kamu membohongi real data yang ada. Cara udeb bahagia meuiman. "Walau anna ahlal qura amanu," neupeugah lé Allah. Nak meundai kata mandum asoe donya, ubena manusia hamba lôn inong dan agam, nyang na pikeran nyang tinggai dalam dunia mereka beriman. Peue makna beriman? Percaya terhadap keputusan Allah. Bék meuiman bak babah, bék meuiman bak lidah, hana bak perbuatan. Nyan hana keumeunangan. Bahkan, ureuëng nyang meuiman bak lidah hana geumeuiman deungon perbuatan geupeusah ngon akhlak nyang na dalam jiwa. Meunyoe lôn sambong ata beuet bunoe idéh dipeunteut, cot uroe beuet bunoe dipeunteut, lheueh beuet dipeunteut tawoe keunoe bacut-bacut, lheueh meugreb trok keunoe u Jeunieb. Lôn beudôh lôn teubiet keunoe, kareuna dalam kawan bunoe, nyoe nyang ikot nyoe na ureuëng nyang bunoe geuikot beuet idéh. Meunyoe andai kata keuneuk sambong bacut treuk bak masalah nyang teungoh tapeugah nyoe, beriman yang sebenarnya nampak pada Islam yang kita miliki. Tanyoe nyang ureuëng Islam bukon dasar Islam bak iman. Tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman. Nyoe teuma iman nyan na bak geutanyoe. Islam nyang limong macam na udeb dalam kehidupan geutanyoe. Meunyoe hana udeb nyang limong macam, mungken iman nyoe teungku ka gadôh. Ci neupareksa balek teungku meutuah. Lôn han kujeuet peugah lumpah-lumpah that. Takot-takot eunteuk karu lam gampông. Takot-takot eunteuk karu ureuëng droeneuh. Tanyoe tapeugah droe ureuëng meuiman, taseumbahyang tan, seumbahyang ata geuyue lam Islam. Ureuëng meuiman ureuëng patéh Allah Taala Tuhan, Nabi Muhammad Rasul. Dan tanyoe taakui Nabi na Isra Mi'raj, na geujak cok seumbahyang limong watée. Tapi seumbahyang nyan meusaboh watée hana teuntée bak geutanyoe. Tapeugah droe meuiman, tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapeugah droe tameuiman ngon Quran, seumbahyang hana bak geutanyoe. Ék nyoe teuma nyan. Nyoe kutanyong bak droe, bèk salah droe ku. Nyoe meuiman? Hana jeuet jaweueb sabab keunong droe kah? Ataupun keunong lintèe? Adakala keunong aneuk? Ci tanyong balek. Beriman tidak? Karena kadang-kadang geutanyoe hana tathèe ataupun ka tateubiet daripada Islam. Ngon gara-gara lancang bak tapeugah haba, gara-gara tajam bak tamarit, dawa hana peue urusan, ka roh tajak kheun. Ilôn meunyoe nyoe lagèe kah peugah, mulai uroe nyoe lôn kon lé ureuëng Islam. Hanjeuet kheun teungku nyan. Meunyoe tapeunafi droe kon ureuëng Islam, murtad. Bahaya. Tapi nyan ka lheueh na ceurita dum lam gampông. Ureuëng bak dawa-dawa, bak duek-duek, bak peutupat-peutupat sie lampôh, bak dawa-dawa inan, cuman siatot lampôh gobnyan meugeusé-geusé. Nyoe ngon kon wallahu a'lam, bak geumeudawa ka trok bak tingkat geutaklek droe geuteubiet dalam Islam. Meunyoe lôn, nyoe lagèe kapeugah ikah, na kucok ata kah, na kupeuheuet kah, lôn kuteubiet daripada Islam. Nyan adak hana geucok meuteubiet teungku. Geucok na meuteubiet, hana geucok teubiet. Hanjeuet taklek droe daripada Islam. Taklek teubiet nyoe hanjeuet. Oma ilôn hana kutuho hana nyan, ya beuet. Hana mungken tajak peutupat nyan inoe ateueh podium nyoe. Nyan payah jak, ngat tateupeue droe ta-awam. Geutanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, tapeugah droe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi, tameuiman deungon Al-Qur'an, tameuiman deungon uroe kiamat. Cukup jai ayat Al-Qur'an. Cukup jai ayat Al-Qur'an, Allah Taala membicarakan seumayang, geubicarakan aneuk yatim, geubicarakan fakir miskin, geubicarakan jaga keuluwarga, bék rhot lam nuraka, jaga ma, jaga ayah, jaga aneuk, beuseutia deungon agama Allah. Andai kata kita beriman dengan Allah, berarti kita beriman dengan apa yang diaturkan oleh Allah. Man meunyoe takeudi tapeugah droe meuiman teuh, taibadat that, geutanyoe taandalkan deungon iman nyoe tatamong dalam syeuruga. Lôn ureuëng Islam, lôn ureuëng meuiman, adak hana taseumayang, nyang peunteng seulamat iman. Hai neupike droe na até maté neuh na ma ni sampai. Nyoe kiban kupatéh lôn, nyoe ka berigen bacut. Tanyoe tapeugah, lôn hana peureulée agama, lôn ureuëng Islam, lôn ureuëng meuiman, nyang peunteng meuiman. Até maté lôn singoh, lôn nyang peureulée singoh beuseulamat iman. Kiban tapeuseulamat iman, teungku, meunan seumayang that. Meunyoe na iman, na seumayang. Ureuëng nyang han geutem seumayang, geupeugah droe geuh beriman, tapi nyang kubé buet, gobnyan hana geupeuaman lé Allah daripada neuraka. Soe peugah nyan? Kon lôn peugah. Asoe kitab tabaca. Jibril geujak peugah bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, ingatkan umatmu. Umat, ingatkan mereka, wahai Muhammad, jangan sampai nanti mereka menyesal di kemudian hari." Peue teuma nyang payah lôn peuingat, Jibril? Neutanyong lé Rasulullah. Na peukara nyang beubahaya bak umat gata, Muhammad. Peue? Lôn ban lôn teupeue mantong neupeugah lé Allah. Lôn treun keunoe, wahai Jibril, lôn treun keunoe, wahai Muhammad, lôn ateueh nama malaikat Jibril nyang sabe-sabe tieb saat lôn meurumpok deungon gata. Maka lôn treun kali nyang seulanjutnya uroe nyoe, lôn nyang sampaikan bak gata nyang bahwa, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin, fawailul lil musallin." Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah. Kalla layunbadzanna fil hutamah, wa ma adraka mal hutamah. Sampai deungon habéh. Nyan tabaca-baca mantong itu. Tabaca na, tadeungoe na, tateupeue that. Meulimpah gura udeb. Man peue teuma beurita nyang droeneuh ngon Jibril, meunoe Muhammad. Rupanya umat gata ramé that calon-calon peunghuni neuraka. Teukeujot Rasulullah pingsan. Watée Nabi ka sadar, Nabi neutanyong, "Hai Jibril, peue teuma neupeugah bunoe? Kiban cara neupeugah droe na umat lôn dalam neuraka ka geumoe lom Rasulullah?" Geutanyoe mantong tahieng-hieng keudroe teuh. Geutanyoe gadôh tasurak-surak keudroe teuh. Geutanyoe gadôh tapeugah-peugah droe teuh amat. Watée Rasulullah geudeusak bak Jibril, "Jibril, meunyoe ka neupeugah-neupeugah bak abéh, bék sampai singoh meutuléh bak pintoe neuraka, na umat lôn nyang tamong dalam neuraka." Tugas droeneuh Jibril neupeugah bak lôn, lôn akan lôn sampaikan. Setelah saya sampaikan, maka pilihan bagi mereka ada pada mereka. Lôn harap, lôn mohon bak Allah, Allah Taala beuneubri hidayah kepada umat lôn. Nyoe lagée nyoe sabe-sabe Nabi neumeudoa. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, tatulông peuingat bak umat gata nyang bahwa di antara salah saboh pintoe neuraka, nan neuraka nyan neuraka Wailun. Fawailul lil musallin." Di antara azeueb nyang na bak uroe kiamat, dalam salah saboh duson neuraka, geuboh nan lé Allah Taala duson Wailun, meunyoe bahasa tanyoe. Nyang dalam neuraka Wailun nyan teurlalu banyak warna daripada umat gata nyang beurada dalam neuraka Wailun. Arti jih, leungkap ureuëng nyang duek lam neuraka Wailun nyan jai that-that, jai that model. Na inong, meunyoe inong ngon agam ka pasti, tapi model orang-orang yang ada di dalam neraka Wailun terlalu banyak warnanya, terlalu banyak kelompoknya. Pakon meunan? Karena óh watée geujelaskan lé Jibril, "Wahai Muhammad, neuraka Wailun nyan Allah Ta'ala peugét sebagai jawaban daripada Allah kepada hamba-hamba Allah, umat-umat gata Muhammad, nyang awaknyan dikhianat keu agama. Ipeugah droe meuagama, dipeuna agama that. Ipeugah droe di Islam, ipeubuet hana. Hai Muhammad, untuk leubeh jelas, fawailul lilladzina amanu billah walam yuqda biqadaillah." Neuraka Wailun, fawailul lilladzina amanu billah. Neuraka Wailun Allah Ta'ala ciptakan untuk orang beriman. Nyang ka gura, ureuëng meuiman tamong neuraka, gura. Nyang ka tadeungoe-deungoe lé geutanyoe, kafé tamong neuraka. Tapi, rupa-rupanya, ureuëng meuiman juga bahagian daripada neuraka. Untuk leubeh jeulaih, bék na peugah kadang neupeuna-peuna, "Gata gura abang nyoe mantong tadeungoe that." Berarti droen hantom neubaca ayat Quran nyang tabaca sayoe. "Fawailul lil musallin." Yang mendiami neraka Wailun adalah orang yang sembahyang. Man taseumayang tamong neuraka, nyoe neuraka peue? Wailun. Pakon geutiek lam neuraka meunyoe taseumayang? Karena salah sasaran. Karena hana beutôi lagée geupeurintahkan. Kiban hi ureuëng seumayang tamong neuraka? Alladzina hum an salatihim sahun. Ureuëng nyang lalée daripada seumayang. Na ukuran lalée, Nabi neukheun, "Alladzi yuakhiru salatihim ila akhiri waqti." Ureuëng nyang sengaja-sengaja peuteubiet seumayang han sép alasan dalam agama. Seumayang luhô poh 1, taseumayang geutanyoe sigoe ngon asa. Seumayang luhô poh 4, seumayang asa poh 4, taseumayang geutanyoe sigoe ngon tawoe i blang, taseumayang Maghrib. Peue treuk alasan teulat taseumayang asa, sibok i blang teungoh taseumula. Peue treuk alasan lé geutanyoe teulat taseumayang asa, kareuna tawoe bak pesta ka teungeut. Eunteuk mantong taseumayang, nyang peunteng lôn na kuseumayang. Ka kutinggai, ka kukaza. Hai, nyang geuyue seumayang kon kaza-kaza. Nyang geuyue lé Allah Taala poh padub poh nyan. Meunyoe halangan uzur dalam agama geupeumaaf. Nabi neupeugah, ureuëng nyang selalu mengeluarkan salat daripada waktunya, dia salat memang. Ureuëng nyan geuseumayang, tapi seumbahyang geuhnyan jan-jan nyang seunang geuhnyan. Uroe kiamat mak meutuwah meunyoe hana tatobat, bang, adik-adik bandum, meunyoe hana tatobat, na'udzubillah min zalik, jangan salahkan Allah kalau Allah geupeusinggah geutanyoe dalam neuraka Wailun. Meunan cukup sakét. Tanyoe tapatéh seumayang luhô-luhô, asa-asa, Maghrib-Maghrib, bahkan tiep double-double lé geutanyoe. Beriman dengan Allah, tapi tidak mengindahkan perintah Allah. Kheun Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Mereka beriman dengan Allah, tapi mereka tidak mau menjalankan perintah Allah. Meunyoe nyoe nyang geupeugah lé Jibril, meusidroe teungku hana aman lom. Lôn hana kupeugah droe hana aman, droe ku tan aman. Meunyoe droe Nabiya lagée nyan geupeugah meuiman ngon Allah, tapi han ék tapeuna nyang Allah Taala yue, droe pat neudong, droe kubak Wailun mantong dong, droe kiban. Meunyoe malem droe, droe keunoe kuduek lôn keunan. Memang tanyoe na jatah mandum bak neuraka nyan. Dan bék takira lucu-lucu nyang bék na keu meunoe. Oh, hana peue biang nyang droe na idéh, hana peue-peue idéh taduek rapat lom. Ai cupo kon duek rapat lam neuraka. Tailah daya tanyoe bék rhot dalam neuraka. Memang kita tak mampu menjalani semuanya. Tapi jangan biarkan diri kita lalai daripada amanah Allah. Beurôh geutanyoe teungku ureuëng nyang cok jatah daripada agama Allah. Allah Taala geupeugah bak ma, geupeugah bak ayah ka jaga aneuëk beututôp aurat. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, tanyoe tameuiman ngon Allah, berarti tameuiman deungon Kitabullah. Meuiman deungon Kitabullah, tameuiman deungon Rasulullah. Tameuiman deungon Rasulullah, tameuiman deungon Jibril. Tameuiman deungon Jibril, tameuiman ngon uroe kiamat. Karena setelah dunia ada kiamat. Allah Taala akan membalaskan segala urusan deungon. Hai syedara meutuwah, Allah Taala ka na geupeugah di lam Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Hai ma, hai yah, beuyö kah. Hai ma, hai yah, beuyö kah. Hai ma, hai yah, kajaga aneuk kah geupeugah lé Allah. Aneuk-aneuk kah, tapi nyan kujok bak kah. Kah hamba lôn, aneuk kah hamba lôn. Aneuk tanyoe mak nyan hamba Allah. Tanyoe nyoe hamba Allah. Tanyoe geujok bak mak teuh. Mak tanyoe hamba Allah. Tanyoe aneuk ma, tapi tanyoe hamba Allah. Allah geutitip tanyoe bak ma dan yah dalam keadaan suci. Kita tanpa dosa. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Semuanya terlahirkan di dalam kesucian Islam. Artinya tanpa noda dosa. Tapi óh watée ka raya teuh, watée ka treb-treb tinggai lam gampông, watée ka treb-treb tinggai bak ma, watée ka treb-treb tinggai bak yah, ma ngon yah lalée daripada geubimbéng aneuk. Tapike lé geutanyoe hana peue-peue, aneuk geutanyoe mantong manyang, hana tapeuleumah ileumé agama, hana tapeuleumah ileumé akidah, hana tapeuleumah ileumé tarekat, hana tapeuturi ileumé ibadah. Akhirnya aneuk geutanyoe jatuh dalam maksiat. Hai, lôn peutrang bacut treuk, Allah geujok geutanyoe, geupeulahé tanyoe donya Islam. Neupike han geutuntut lé Allah nyan? Geutuntut. Kon uroe kiamat geutuntut lé Allah. Inoe lam donya Allah Taala ka geutuntut untuk jaga amanah. La takhunu 'ala Allah, wa la 'ala Rasulillah, wa la takhunu 'ala amanatikum wa antum ta'lamun. Iman dan Islam titipan Allah, pemberian Allah, amanah Allah. Peue neupeugah lé Allah? Iman dan Islam ata lôn beuh. Kajaga beugét, takeubah beugét. Bék sampai maté kah gadôh iman. Bék sampai maté kah gadôh Islam. Hana peue-peue teungku maté tuboh. Hana masalah itu biet nyawa. Usahakan bék sampai awai gadôh Islam dudoe gadôh nyawa. Bék sampai korban iman teuh bak gara-gara tapeutimang keamanan tanyoe dalam dunia. Demi keluarga biasa, demi harta biasa, demi jabatan biasa, demi popularitas biasa, demi kehidupan dunia, manusia mau menghancurkan agamanya. Nyoe biasa bagi ureuëng nyang ka geumeutuhan ngon donya, nyang gobnyan geutem korbankan. Padahal Allah melarang, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Nyan kan ayat Quran cit. Óh lheueh nyan meunyo tapeubuet lé geutanyoe bunoe ka, pengkhianat Allah Taala geupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Banyak pengkhianat dalam Islam. Selama para pengkhianat nyoe udeb geuntayangan dalam Islam, Islam nyoe sabe-sabe goyang, Islam sabe-sabe hana aman. Pakon ilée dalam Islam nyoe le that keurusakan, lagée taeu lawét nyoe, bak sagoe jih kana ureuëng seumungkoh, bak sagoe jih ipat kana pulan laén lom, bak sagoe jih kana laén lom, bak teumpat nyang laén kana laén lom. Peulaku keujahatan ureuëng Islam mandum. Artinya ureuëng Islam, padahai ureuëng Islam ureuëng nyang hana keujahatan. Keujadian uroe nyoe cukup le keujahatan, nan tukon peugét, karena banyak para pecundang-pecundang dalam agama. Banyak orang mengatakan dirinya Islam, geupike seb ngon pengakuan Islam. Geupike gobnyan ban ka geupeugah droe Islam na geuseumayang siuroe seumalam limong watée ka beureh gobnyan untuk geutamong dalam syeuruga. Aneuk yatim deuk-deuk droe lam gampông na soe kalon. Ureuëng gasien geuéh lam rumoh tireh lagée ujeuen beuklam nyan hana soe ingat. Han seulamat teungku. Meunyoe weueh awaknyan iklik awaknyan papa teumandum. Allah Taala geujaga peurasaan ureuëng chik, geutanyoe uroe malam durhaka. Ramé lakoe demi peurumoh geukeubah ma geuh. Ramé ureuëng inong geutuntut lakoe trok bak tingkat lakoe gobnyan durhaka deungon ureuëng chik. Hai ma, hana geupeurunoe tanyoe dalam Islam, hana geuajari geutanyoe dalam Islam. Mendoktrin suami untuk melupakan keluarganya. Bék sampai droeneuh ureuëng agam gara-gara keuhadiran sidroe ureuëng inong lam udeb droeneuh, neujak keubah ma, neukeubah ayah neuh, neukeubah keuluwarga neuh. Ngon ureuëng inong nyan lagée gapu bak ujong punyok. Pajan-pajan tatunyok teulheueh. Putôh ngon peurumoh ngon gara-gara taleuek, ngon ma tatunggu hase tataleuek. Ma tanyoe hase tataleuek, lé ma tanyoe hanjeuet geutaleuek rayeuk. Tanyoe juga hanjeuet pisah ngon ma, karena dalam tuboh aneuk na darah ma, na darah yah. Bagaimana kita memisahkan mereka? Setiap denyut nadi darah tanyoe, setiap denyut jantong geutanyoe, nyan na keukuatan dari ma, na keukuatan dari yah. Geutanyoe ureuëng inong meunyoe beutôi-beutôi sayang keu lakoe, bék neupeudurhaka lakoe gara-gara droe. Meunan sidroe tanyoe ureuëng lakoe. Tanyoe ureuëng agam, Bék gara-gara lé ureuëng inong nyoe ka geuteurimong tanyoe sibagoe lakoe, nyan lé geutanyoe tajak peugét aturan nyang mengganggu perasaan ureuëng inong. Tanyoe mandum-mandum na mak droe, cobalah saling mengimbangi, saling mengerti. Ma lakoe geujaga lé peurumoh, ma peurumoh geujaga lé lakoe, saling berbagi, meunan nyang geupeuturi lé Rasulullah. Kita beriman dengan Allah, beriman dengan Rasulullah. Nabi ka lheueh geusampaikan, kenapa kita diam tidak mau melakukan? Wajar. Óh watée geujamé jawaban lé Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka Wailun akan dipenuhi oleh manusia yang mengakui beriman, tapi dia tidak pernah melaksanakan perintah Allah. Aneuëk tatiek-tiek boh. Geutanyoe droe taseumayang, aneuëk ilop laju-laju lam nuraka. Lam Quran geupeugah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Peugah meuiman ngon Allah Taala. Quran geutanyoe tahila-hila keudroe teuh. Pat iduek iman tanyoe. Óh lheueh nyan tapeugah droe geutanyoe ureuëng beriman, tajak beuet han tatem. Padahai jak beuet nyan peurintah Allah, peurintah Nabi, untuk taturi akidah agama, untuk taturi jalur agama, nyan pih han tatem. Lam gampông tameupake rata sagoe, rata jurông geutanyoe tameudawa, hana ureuëng nyang hana karu ngon geutanyoe. Pat agama nyang ka geupeurunoe geutanyoe, nyang jeuet meupake sabe syedara? Pat kitab nyang geupeugah jeuet upat ngon? Pat kitab nyang geupeugah jeuet fitnah ureuëng? Pat kitab nyang geupeugah jeuet ilanya gob? Pat aliran nyang geuizinkan kita bisa menyakiti antar sesama? Hana geupeurunoe meunan lé Nabi Muhammad. Nyang geupeurunoe lé Rasulullah, orang Islam adalah orang yang menjaga semua perasaan teman-temannya. Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li. Orang Islam adalah orang yang sangat sayang kepada keluarga dan saudaranya. Étna ukuran sayang, jangankan geusakiti deungon jaroe, lidah ureuëng beriman, lidah ureuëng Islam han geusakiti perasaan ureuëng Islam nyang laén. Lagée nyan nunggu nyang neupeugah dalam agama. Cuman tanyoe nyoe manusia, geutanyoe kon nabi, tanyoe kon malaikat. Pasti kita punya kesalahan, ka meunan? Na terlanjur lidah terkadang, na terlanjur perasaan, terlanjur meunoe, terlanjur meudéh. Maka jangan kunci dosa orang lain. Berbuat baiklah, saling memaafkan. Meunan aturan dalam Islam. Hana geuyue dendam, hana geuyue geutanyoe meuputôh-putôh. Hana geuyue dalam agama meunan. Ureuëng nyang koh hubungan Islam dengan Islam, maka ureuëng nyan berbahaya kehidupan dunia dan akhirat. Meunan dalam agama Allah, meunan dalam Islam, meunan dalam perintah Allah, meunan nyang neupeugah lé Nabi Muhammad. Kenyataan dalam udeb tanyoe uroe nyoe, geutanyoe tapeugah droe tameuiman deungon ata nyan, tetapi kehidupan geutanyoe jauh daripada tuntutan iman. Berarti roh teungku. Neutaubat. Man berarti jeuet that desya tabiya rata sagoe tanyoe na salah teuh. Allah Taala tawoe bak ata bunoe. "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Allah Taala pasti geuteurimong ni tanyoe tataubat. Nyang bék lé geutanyoe berputus asa. La taqnutu an rahmatillah. Bék sampai lé geutanyoe keucewa. Memang na ureuëng kheun, meunyoe duek desya kah hana payah kataubat. Adak lam ié laôt ka sama hana amphon lé. Tantang jih Tuhan. Sebesar apapun dosamu, tanyoe meudosa deungon Allah, ngon Allah taubat beutôi. Hana peureulée peutek peuleumah bak ureuëng laén tanyoe ka beutaubat. Teutapi hai mak meutuwah, Allah Taala ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, nyan droe keu lahé dalam donya lôn Islam kan? Islam, ya Allah. Nyoe kupeuingat bak droe keuh, nyoe bak lôn na geupeuingat cit. Ilôn na geupeuingat keu droe lôn, bak droeneuh pih na geupeuingat lé Allah. Watée lahé keunoe dunia, trok geutanyoe dalam dunia nyoe, Al-Qur'an ka na dikeue mata. Dalam Al-Qur'an salah saboh ayat Allah, Allah neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté woe bak Allah. Hareuem geutanyoe han sah tajak lôb dalam ija gafan, tajak éh dalam kurunda. Hana geupeuizin lé Allah tanyoe tajak éh dalam liang lahat. Kalau seandainya jasad geutanyoe tamong dalam alam barzakh, sedangkan iman dan Islam han ék tapeuikot seureuta. Hai mak, maté memang nyan meusti. Kullu nafsin zaikatul maut, siapa pun akan mati. Ureuëng nyang ka udeb, ka na jatah maté. Meunyoe ka udeb, tinggai preh maté, bék tajak preh na udeb lom. Allah Taala tidak tidak menjanjikan kita hidup, tapi Allah Ta'ala telah menjanjikan, Allah telah memastikan, "Kullu nafsin zaikatul maut." Kamu akan mati kapan Aku kehendaki, neupeugah lé Allah. Nyang peureulée geutanyoe pertanyakan, andai kata maté tanyoe pajan-pajan geupeumaté lé Allah, sudah selesaikah Islam geutanyoe? Ka sempurna Islam bak geutanyoe? Islam nyang geumé lé Nabi Muhammad, Islam nyang geupeugét peujuangan lé para sahabat, Islam nyang geuamanah lé Allah keupada geutanyoe umat Muhammad. Ka abéh teungku tapeubuet ata nyang geuyue dalam Islam? Ubena Islam nyang ka tateupeue lé geutanyoe, aturan-aturan nyang na dalam Islam nyang ka lheueh tateupeue lé geutanyoe, ka abéh tanyoe lakukan? Gohlom. Meunyoe gohlom, bék lé neuiem cara meutuah, neukarat bacut. Paksakan dirimu, karena Allah neupeugah lom dalam ayat nyang laén. Peue neupeugah lé Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah." Dari siuroe keu siuroe beurôh geutanyoe teungku ureuëng peusempurna Islam. Kiban cara sempurna Islam? Sempurna Islam ngon tabeuet. Soe peugah meunan Nabi? "Bil ilmi hayatul Islam." Islam nyoe akan semakin bangkit. Islam nyang na bak tuboh geutanyoe akan semakin kuat meunyoe geutanyoe meutamah le tahadir ileumé agama. "Wa bil jahli mawatul Islam." Tapeumaté ileumé agama, han tatem ya beuet. Yah han geutem ya beuet. Ma hana tem ya beuet. Nyan meusaboh rumoh eunteuk teungku akan maté agama lam rumoh nyoe. Phon ilée hana geuseumayang yah, dudoe hana geuseumayang ma. Watée ma ngon yah hana geuseumayang, aneuk nyoe juga hana beuban. Kiban tapeugah rumoh ureuëng Islam seumayang limong watée hana lé dalam rumoh nyan, bék lé tapeugah jamaah. Kiban tapeugah droe teuh ureuëng Islam lé geutanyoe. Quran teungku siuroe simalam meusaboh ayat kan tabeuet. Padahai Quran nyoe meuurusan trok lam kubu teuh singoh. Nyoe Quran nyoe singoh akan geutanyong lé malaikat, "Ma imamuka?" Nyang teuh peudoman kah dalam dunia? Jawabannya nyang ka tahafai, "Al-Qur'anu imami." Quran peudoman lôn. Bék ilée tapeugah taamalkan Quran, meutamat hana lé teungku lawét nyoe. Ék mungken jeuet tajaweueb? Ureuëng nyang han jeuet jaweueb soal Mungkar Nangkir, maka orang itu akan berada dalam neraka. Walaupun inoe lam donya tapeugah droe teuh ureuëng beriman, walaupun uroe nyoe tapeugah droe teuh ureuëng Islam, meunyoe nyang Jibril peugah hana keujadian bak geutanyoe, na'udzubillah, berbahaya sangat kehidupan geutanyoe. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," taulang tiga treuk. Tanyoe nyoe beumaté dalam Islam. Kiban cara nak maté dalam Islam? Selamatkan imanmu. Ngon peue taseulamat iman? Ngon cara tajak meurunoe ileumé akidah. Kiban cara ngon kuat iman? Iman nyoe seulamat. Selamatkan Islammu. Kiban cara peuseulamat Islam? Selamatkan imanmu. Karena awal datangnya Islam melalui daripada iman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu namanya iman. Begitu tanyoe taakui droe teuh na dalam ata nyan, maka langsung aturan Islam berlaku di ateueh tuboh tanyoe. Buniyal Islam ala khamsin. Islam itu ada karena lima hal. Yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, sembahyang lima watée. Yang keulhée, beujeukeuet. Yang keupeuet, puasa. Yang keulimong, jak haji. Soe nyang tem seumayang, soe nyang tem beujeukeuet, soe nyang tem puasa, dan soe ureuëng nyang tem jak haji, ureuëng beriman. Meunyoe ka taseumayang kiban hi teuh, teukeudi tanyoe taseumayang hana tatinggai-tinggai, kiban keuhidupan tanyoe dalam dunia nyoe. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, Nabi neupeugah dalam sabdanya, peue neupeugah lé Allah, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Kalau kita benci terhadap kejahatan, kalau kita tidak mau melakukan dosa, caranya mudah. Peue mudah? Bék neukeubah seumayang. Seumbahyang siuroe simalam limong watée, nyan ijaga geutanyoe lé seumayang. Dari jeuem keu jeuem, dari watée keu watée, nyan ijaga geutanyoe han ék ipeulalé lé syaitan, han ék itipée tanyoe lé donya. Ulôn na kuseumayang, siuroe simalam lôn na kuseumayang limong watée, hana tinggai lôn seumayang ku, tapi desya mantong kupeubuet. Nyan meuteula até tanyoe lagée nyan han tajeuet mengaku bak gob. Nyan na seumbahyang tanyoe nyang cacat teungku. Na seumbahyang tanyoe nyang cacat. Kadang-kadang lheueh tabaca doa seumayang, tanyoe dan buet kon lagée tabaca, "Inna salati wa inna salati, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Babah sabe na tabaca doa iftitah, tapi tanyoe kriet mantong lagée-lagée thot. Seumayang tiep uroe na jamaah lom, até trok céléng lam seumeujid pura-pura deungon. Nyan idroe kupiah hai kutoh si nyan. Nyan hana kutuné judul seumayang droeneuh. Meunyoe droeneuh na neuseumayang 24 jeuem limong watée neuseumayang, pakon kriet neuh? Berarti seumbahyang droe nyang ka neupeubuet dari manyak ka tuha neuh, bék ilée tapeugah peue laén, meukriet gohlom gadôh. Pat yum seumayang nyan? Muphom daleh seumayang ngon kriet, Bu? Kriet ata beungéh Allah. Kriet ata iyue lé Iblih. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Iblih sabe that. Bék le-le that até, kon kah tok ureuëng Islam na awak laén lom. Kon leubeh dia nyang paleng keu lé jelée, jamaah keu kuliah baroe. Peue meutanggong sakai teuh. Jak seumeujid awai-awai nyoe. Jak seumeujid awai-awai. Meuratéb treb-treb. Kriet lagée-lagée thot. Nyoe hai tapajoh meunyoe meunoe. Nyoe na nyang reuloh daripada geutanyoe. Barô mupat tapeuriksa keudroe teuh. Nyan payah jak ronsen, payah jak bak dokto spesialis. Bak soe tajak? Jak bak Abu Kuta, neujak bak Abu Tu Blang Bladé, neujak bak Abu Mudi, bak ahli-ahli tarekat. Peugah bak Abu, Abu nyoe na peue lôn tanyong bacut, peue ci Abu ronsen di aneuk ka pungo bajôh ju. Nah, ci Abu kalon pat masalah ilôn. Putra teuma sakét droeneuh meunoe, Abu. Ilôn kuseumayang tapi na nyan lheueh wajéb na sunat. Tapi na nyoe lawét nyoe kungieng kon lé kriet, ka ék pangkat bacut treuk ka liet. Pakon ék jeuet keu liet lah? Meunoe, Abu, meunyoe barokon ilôn teukungieng gob meuseudeukah hana beungéh, walaupun droe goh hana kujok. Tapi lawét nyoe teukungieng na ureuëng jak meuseudeukah ureuëng laén ka sakét até keu ureuëng meuseudeukah. Karena ureuëng modern nyan lam gampông lah. Peue jak jok bantuan keunan ngon peue cap dan lagée hana ureuëng laén. Jikheun lé awak laén lom, mangkasoe sijok keu ma ka. Hai, ada hana jok keu ma ka, pokok jih bèk jok keu jih. Na meunan lam gampông nyan. Duh! Meunyoe hana dum ka bèk lé rumoh duafa dum. Kan gara-gara dawa nyoe, ikeuchik hana geudong peutimang. Sabab suara teuh keumeunangan na rata dusoe. Nyang sithon rumoh dua boh, ureuëng preh 30 boh. Geupeugöt man 30 boh lam saboh thon, nyan rumoh-rumoh keuchik geudah. Hai droe gobnyan teuh. Hai peugah nyoe ka salah anggaran, ka meuganggu ngon sistem, ka nyoe ka jih, keuneuk antri bacut-bacut hana soe teurimong. Keuneuk peugöt lam duson jih, ka impep-pep duson jih, keuneuk peugöt lam duson jih, ka impep-pep duson jih. Han jadeh-jadeh peugöt, até ka jadeh keuneuk peugöt, ka ikheun lé awak duson jih, buhai peugöt keunan mai keuchik nyan inan le cara mai. Mai keuchik teudoh nyang geupike lé keuneuk buboh meunoe bèk dawa-dawa, cok péng tiek lam dueng jih mandum. Peugöt lé göt lom. Nyoe neuhing pasti meunan keujadian. Pasti. Lagèe yakin, lagèe teujalok, bukon teujalok, teuyakin. Hai syedara meutuwah, boh peue tajak meudawa, nyoe keuinoe han maju-maju nanggroe nyoe. Ureuëng Islam han bangkét lé uroe nyoe pakon? Karena cemburu rayeuk that. Tanyoe han ék tasyukuri nikmat Allah. Han ék tateurimong keuputusan Allah. Mandum na jatah dalam dunia nyoe, pakon han tameusaba-saba bacut-bacut saboh. Geutanyoe harapan keu raseuki sabe na, tapi óh watèe dudoe sabe-sabe keucewa. Pakon? Ka lagèe nyan, watèe teungoh peugöt proposal hana garu-garu, watèe teubiet péng ka dawa. Meulimpah paléh. Pakon meulimpah paléh? Meulimpah ditalbis lé Iblih, brat that jipeukaco tanyoe lé Iblih. Nyan teuitrön dinah-dinah lam gampông, nyan ka seunang teuka meuhi reudôk nyoe karab na ujeuen. Até ka jadeh-jadeh neutrön ka trok angén trok geulanteue ka na meuhom luwang. "Walakin kadzabu bi ayatina," kata Allah. Awak droe keuh ka lawan Lôn, ka peugah ka meuiman ngon Lôn, ata Lôn peugah hana ka peubuet. "Amanu wattaqau," setelah beriman maka takwalah kepada Allah. Artinya, iman dengan hati, Islam itu lakukan dengan nyata. Islam keyakinan, iman keyakinan, Islam perbuatan. Antara keyakinan dengan perbuatan tidak bisa dipisahkan. Semoga geutanyoe nyoe ureuëng nyang geupeumudah urusan lé Allah, baik di dunia dan di akhirat. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Meunyoe biet ka maté teungku tinggai tapreh geutanyoe geupareksa lé Allah. Pasti Allah Taala geupareksa. Meunan beurita nyang na dalam Al-Quran dan geutanyoe beriman di ateueh keyakinan nyang sebenarnya. "Faman zuhziha 'anin nar," manusia yang hebat adalah manusia yang bebas daripada neraka. Manusia yang hebat adalah manusia yang sukses dunia dan akhirat. Nyata, wa udkhilal jannah, syurga itu menjadi tempat kediamannya nanti pada hari kiamat. Man ék trok tanyoe dalam syurga singoh. Nabi ka lheueh neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Ureuëng bulo keu donya hana uroe teungku nyang hana geumeudawa. Ureuëng bulo keu donya hana uroe nyang gobnyan hana geupeubuet desya. Nyoe kan haba lom beuh. Tanyoe tapeugét Maulid Nabi, berarti tapeugah keulayi nyang pernah geupeugah lé Nabi. Di antara nyang neupeugah lé Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Kenapa kejahatan selalu timbul? Karena keinginan dunia terlalu besar. Watée tanyoe ka brat that hawa keu péng, nyan roh peungeut gob. Watée geutanyoe ka brat hawa keu donya, roh meuilanya gob. Pakon roh tailanya ureuëng laén? Karena hawa keu donya. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Allah, manusia yang mencintai dunia, dia tidak akan pernah bisa melewati titian siratal mustaqim. Tutoe neuraka geupeuduek lé Allah Taala di ateueh lidah neuraka. Tutoe siratal mustaqim terbentang di atas lidah api neraka Jahannam. Dari sinoe tajak, ribuan tahun baru trok keu dalam syurga. Geutanyong lé malaikat, "Adakah, ya Allah, mereka akan lewat?" Allah neujaweueb, "Na nyang lewat, na nyang han." "Nyang le nyang toh, ya Allah?" "Wal asri, innal insana lafi khusrin." Nyan jawaban Allah. "Nyang le, hai malaikat, dari masa ke masa ramé awak duek lam nuraka ngon awak trok lam syurga." Pakon meunan, ya Allah? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Siapa saja yang tertipu dengan permainan dunia, siapa saja yang terlalaikan dengan keindahan dunia, maka dia akan terbenam dalam neraka. Nauzubillah, bék roh tanyoe syedara meutuwah. Na geubri watée lé Allah Taala biôh sapoe teuk tatobat, tajak beuet, aneuk beuna dalam neubeuet. Keuluwarga tanyoe beuturi agama. Donya tika lagée nyoe teungku peue tapeugah lom. Dawa rata sagoe. Lam donya nyoe ti han lheueh teuti meunoe teungku lam donya. Lam bala, lam cobaan. Tetapi cobaan nyoe akan hilang. Lagée neupeugah lé Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bi zambin, wala rufi'al bala illa bi taubatin." Bala terjadi, cobaan terjadi, bala geubri bala lé Allah karena dosa rayeuk-rayeuk that. Karena tanyoe le that dosa geutegur lé Allah. Man pajan gadôh bala nyoe, wala rufi'al bala illa bi taubatin. Saidina Ali geubri jawaban, ini bala tidak akan pernah hilang kalau manusia yang berbuat dosa tidak mau bertobat kepada Allah. Semoga Allah Taala geujadikan geutanyoe orang-orang yang ahli dalam taubat. Beugeupeurunoe geutanyoe lé Allah, beugeubri hidayah keu geutanyoe lé Allah. Tameudoa bak Allah keu geutanyoe beuistiqamah dalam ibadat, beu ék taikuti syariat Allah, beu ék tapeubuet sunnah Nabi Muhammad. Tameudoa bak Allah keupada mandum keuluwarga ahli waréh geutanyoe beuneubri hidayah lé Allah, keupada umat Nabi Muhammad nyang mantong dalam dosa beugeupeutobat lé Allah, keupada ureuëng nyang mantong gobnyan lalée deungon buet nyang salah, beugeupeubalek arah lé Allah. Beuna gobnyan bak buet nyang beutôi, beuroh ureuëng nyan dalam ibadat, beuroh ureuëng nyan dalam tobat, dan beuistiqamah di ateueh meucari keubeunaran bak tamita ridha Tuhan hadarat, mulai i dunia sampai deungon uroe kiamat. Beugeupeuselamat geutanyoe mandum lé Allah dan ahli keuluwarga tanyoe, mak dan ayah tanyoe serta keuluwarga tanyoe daripada fitnah dunia, daripada fitnah kezaliman yang ada. Beugeupeujiôh tanyoe lé Allah Taala daripada segala bentuk kehancuran yang dapat mengganggu iman dan Islam geutanyoe, baik inoe i dunia, baik singoh di alam barzakh. Beujiôh daripada segala bentuk musibah, segala fitnah dunia dan akhirat, dan beugeupeuselamat geutanyoe mandum lé Allah, beutrok talangkah dalam syurga dengan berkat syafaat Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah infak daripada Desa Dayah Teumanah, Kecamatan Trienggadeng, nibak malam nyoe nyang kana nyoe pat 2.695.500 rupiah. Nyang kana 2.069.500 rupiah. Teukeudi na nyang keuneuk tamah untuk syedara geutanyoe, untuk aneuk yatim nyang tapeugah bunoe, 5 minit treuk mungkin dang tawoe mantong lôn preh. Andai kata masih hana lé, maka banyak terima kasih. Semoga Allah Taala balaskan dengan beribu kebajikan. Sekali lagi terima kasih. Semoga Allah Taala lipatkan ganda pahala kepada geutanyoe dan geupeudrop pahala seudeukah nyoe kepada ureuëng syik geutanyoe. Sekali lagi terima kasih. Wallahu a'lam. Hasan ngon Husein cuco di.